Jak przebiega realizacja projektu Orlik 2012? Około roku temu pan premier Donald Tusk w swoim exposé zapowiedział, że do 2012 roku w każdej polskiej gminie będzie nowoczesny kompleks sportowy. Ministerstwo Sportu i Turystyki jest tym podmiotem, który realizuje ten program i dzisiaj właśnie tutaj w Bartoszycach otworzyliśmy 254 boisko, 12 w województwie na 20, które ma powstać. Czyli widać, że ten program jest realizowany. W tym roku myślę, że powstanie około 350 boisk. Reszta, które miało powstać w tym roku ze względów na różne warunki atmosferyczne, zostanie wybudowana na początku przyszłego. No i w przyszłym roku mamy taki zamiar, żeby wybudować około 800-900 boisk. W tej chwili do Ministerstwa Sportu i Turystyki wpłynęło około 1000 zgłoszeń. Czyli oznacza to, że ten program jest wśród samorządowców bardzo popularny, że przyjęli go bardzo ciepło, no i chcą w nim uczestniczyć. Jaki jest koszt finansowania? Kto finansuje te inwestycje? Montaż finansowy składa się z 3 podmiotów, bo to jest program rządowo-samorządowy, czyli 333 000 przekazuje budżet państwa, 333 000 Urząd Marszałkowski i resztę gmina, w zależności od tego, no, jak wygląda ta końcowa kwota po przetargu. Na przykład tu w Bartoszycach widać, że ten obiekt jest bardzo piękny, taki bogatszy, ponad standard niż z reguły to się dzieje w Polsce, więc oczywiście on kosztuje dużo więcej, ale myślę, że warto zainwestować w tak piękny kompleks. To nie jest tak, że na takie obiekty będzie stać tylko te gminy bogate, a te gminy biedne, te gminy trochę zacofane, takich boisk jak tutaj dzisiaj otwierane mieć nie będą? My uruchomiliśmy kilka mechanizmów finansowania. Można ubiegać się ze środków progu, można szukać też innych dodatkowych środków na to boisko. Ja myślę, że nie, bo doświadczenia pokazują, że jednak gminy te biedniejsze są w stanie dołożyć 300 czy 400 tysięcy po to, żeby taki obiekt wybudować. Zawsze można skorzystać z linii kredytowej, z różnych innych form. To jest do zrobienia, co na żywo obserwujemy, otwierając w małych miejscowościach te boiska, które stają się centralnym takim punktem kulturalnym każdego małego miasteczka czy każdej wsi. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję.